والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. إن شاء الله تعالى, вай дӀадолийна долу жайна деша, иза الشرح والإبانة على أصول السنة والديانة аьлла долу дӀахьур ду вай. Вай севцира муаллифо аьллачехьа: ثم الإيمان والمعرفة بأن خير الخلق وأفضلهم وأعظمهم منزلة عند الله عز وجل بعد النبيين والمرسلين. Цул тӀаьхьа бусулба наха ийман дилла дезаш, церан ийман хила дезаш долу хӀума хӀун ду, царна довза дезаш долу хӀума хӀун ду, иза халкъах уггар гӀолениг, царах уггар тоьлла верг, АллахӀан гергахь уггар еза меттехь верг, элчанаший, пайхамарший дӀабевллачул тӀаьхьа, وأحقهم بخلافة رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа халифа хила хьакъ дерг иза أبو بكر الصديق, Абу Бакр Сиддикъ хилар. И ду-кх церан ийман дилла дезаш долу хӀума, царна довза дезаш долу хӀума. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀокху умматехь уггар веза стаг иза Абу Бакр хилар. ТӀаккха Абу Бакр цӀе хӀун ю? ӀабдуллахӀ ю цуьнан цӀе. ӀабдуллахӀ бин Ӏусман, цуьнан ден цӀе Ӏусман ю. وهو عتيق بن أبي قحافة. Ӏатикъ олуш хилла Абу Бакрах. Абу Къухьафа цуьнан ден кунья ю. وتعلم أنه يوم مات رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن على وجه الأرض أحد بالوصف الذي قدمنا ذكره غيره رحمة الله عليه. Хьуна хаьа, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачу хенахь, и дуьнен чуьра дӀаволучу хенахь, хӀокху лаьтта букъа тӀехь вай хӀинца хьахийна долчу куцаца цхьа а ма вацара Абу Бакр воцург. То есть уггар тӀех гӀоле верг, уггар тӀех АллахӀан герга верг иза Абу Бакр вара хьуна боху, Делан элча хӀокху дуьнен чуьра дӀаволучу хенахь. ثم من بعده على هذا الترتيب والصفة, цул тӀаьхьа иштта эцу сифатца рогӀехь вогӀуш верг, шолгӀа везниг хӀокху умматехь Абу Хьафс Ӏумар ибн ал-Хаттаб, وهو الفاروق. Иза Абу Хьафс Ӏумар бин Хаттаб ву-кх иза. Фарукъ аьлла шен лакъаб, шен прозвище йолуш волу. ثم من بعدهما على هذا الترتيب والنعت عثمان بن عفان. Цул тӀаьхьа вогӀуш верг рогӀехь веза хиларехь, иза Ӏусман бин Ӏаффан ву-кх, وهو أبو عبد الله, цуьнан кунья Абу ӀабдиллахӀ ю, ва Абу Ӏамр олу цунах иштта, ذو النورين, шин нуьра да аьлла, шин нура да аьлла цунах. Нур, Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шиъ йоӀ хилла Ӏусманехь, цхьаъ елчи, шолгӀаниг ялийна Ӏусмана, Делан элчан йоӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ثم على هذا النعت والصفة من بعدهم. Цул тӀаьхьа вогӀуш верг оццу куьцехь, то есть веза хиларехь, иза Абул-Хьасан, Хьасан да ву-кх иза, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Абу ТӀалиб кӀант Ӏела ву-кх иза. وهو الأنزع البطين. АнзаӀул БатӀин олуш хилла Ӏелах. АнзаӀ бохург хьалхара меш вахьег хилла Ӏели. Ал-БатӀин аьлчи гай мелла а доккха хилла Ӏели. صهر رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчан нуц, وابن عم خاتم النبيين, тӀаьххьара АллахӀа ваийтина волу элча, вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, девашин кӀант а ву иза. صلوات الله ورحمته وبركاته عليهم أجمعين. ТӀаккха АллахӀера къинхетам а, беркат а хуьлийла царна массарна а. Иза тартиба, иза ахӀлу сунна вал джамаӀа, и барт хила хӀума ду: Абу Бакр, Ӏусман, Абу Бакр, цул тӀаьхьа Ӏумар, цул тӀаьхьа Ӏусман, цул тӀаьхьа Ӏали. Уьш церан дозаллехь иштта уьш хьабогӀуш хилар. Уьш халифаш хилла ма-хиллара, дуьххьара Абу Бакр, цул тӀаьхьа Ӏумар, цул тӀаьхьа Ӏусман, цул тӀаьхьа Ӏали. فبحبهم ومعرفة فضلهم قام الدين وتمت السنة وعدلت الحجة. Уьш безарца, церан диканаш довзарца хӀара дин дӀахӀоьттина-кх, суннат кхочуш хилла-кх, хьуджжат дӀахӀоьттина-кх. قال سفيان الثوري. Суфьяну Саврис аьлла: لا تشتم السلف وادخل الجنة بسلام. Вай дика хила болу салафаш, асхьабашна, царна ле ма лелахь, ялсамане маьршонца гӀолахь. То есть царна лехьа, царна луьйш хьо еппарше волалахь, ялсамане чу гӀур вац хьо маршонца. Амма хьо маршонца ялсамане хьо чу ваха лууш валахьа, Делан Элчан асхьабашна ле ма лелахь, боху цо. وتشهد للعشرة بالجنة بلا شك. Иштта ахь والاستثناء, иштта ахьа тоьшалла до хьуна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманица кхаъ баьккхина волу 10 сахьабина, بلا شك ولا استثناء, цхьа а шегахь шеко а йоцуш, я царах цхьаъ хӀокхунна яц ялсамани аьлла юкъара ваккхар а доцуш, массарна а царна ялсаманица тоьшалла до хьуна. وهم أصحاب حراء, уьш Делан Элчанца лам тӀехь хилларш бу-кх уьш. النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан Элча, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, ТӀалхьа, Зубайр, СаӀд, СаӀид, Ӏабдуррахьман бин Ӏавф, Абу Ӏубайдат бну Джаррахь. فهؤلاء لا يتقدمهم أحد في الفضل والخير. Царал хьалха волуш цхьа а вац хьуна, тӀаккха дозаллехь а, тӀаккха дикаллехь а. То есть церан дика, уьш а дикаллехь, дозаллехь уггар хьалха уьш бу хьуна. Цул тӀаьхьа бохуш а кхиболу сахьабаш бу хьуна. وتشهد لكل من شهد له النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة. Иштта ахь тоьшалла до хьуна, тоьшалла дан дезаш ду хьуна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманица тоьшалла мел дина волчунна тоьшалла дан дезаш ду ахь. وأن حمزة سيد الشهداء. Хьамза хиларра Делан Элчан деваша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанху, سيد الشهداء. Хьамза и хиларра шахӀидашийн эла, وجعفر الطيار في الجنة. ДжаӀфар, тӀема ваьлла лелаш волу ДжаӀфар, иза ялсаманехь хилар. Тайяр хӀунда аьлла ДжаӀфарах, тӀема ваьлла леларг аьлла? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гӀазоте вахийтинчу хенахь, цхьа куьг даьккхина, ши куьг даьккхича и байракх латтош, иштта шиъ куьг даьккхина цунна цу гӀазотехь дӀакхелхина ДжаӀфар. И пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен йовкъехь аьлларг ву иза, кхолларехь, то есть куц, гӀиллакх а шех тера ду ДжаӀфаран аьлла. ТӀаккха иза, и ши куьг дӀадаьккхича, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀакхелхинчул тӀаьхьа элира: رأيت، أريت جعفرا ملكا يطير بجناحيه في الجنة. Шена ДжаӀфар гира, тӀема ваьлла лелаш, АллахӀа ши тӀам белла, ялсамане чохь тӀема ваьлла лелаш ДжаӀфар гира шена аьлла. Цундела аьлла цунах Тайяр аьлла. والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. Иштта ахь тоьшалла дан дезаш, хьо теша везаш, ийман дилла дезаш ду хьуна Хьасан, Хьусайн, Ӏелин ши кӀант, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоӀан ши кӀант. И шиъ хиларра ялсамане чохь болчу кегийрхошийн эла и шиъ хилар. وتشهد لجميع المهاجرين والأنصار بالجنة والرضوان. Ахь иштта тоьшалла до хьуна массо а мухӀажиршна а, ансаршна а ялсаманица а, АллахӀ царна реза хиларца а, والتوبة والرحمة من الله لهم, АллахӀа цаьргара даьлла долчу гӀалатлонан тоба церан къобалдина хиларна а, АллахӀа царна къинхетам бина хилар. ويستقر علمك وتوقن بقلبك أن رجلا رأى النبي صلى الله عليه وسلم وشاهده. Иштта Ӏилма хьоьгахь саца дезаш долу хӀума, хьан дог тешна хила дезаш долу хӀума ду хьуна Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гина волу къонах, وشاهده, цуьнца гӀазотехь дакъа лоцуш, цуьнца цхьаьна хилла волу стаг, وآمن به, цуьнца ийман диллина, واتبعه, цунна тӀаьхьа а оьзна, ولو ساعة من النهار, дийнахь цхьана сахьтехь бен и Делан Элчанца ца хиллехь а, أفضل ممن لم يره, иза гӀоле ву хьуна Делан Элча гина воцучул а. Делан Элчан сахьабаш, уьш ша дуккха а гӀоле бу хьуна боху, Делан Элчанца кӀезиг хан яьккхина валахь а. ولم يشاهده. То есть Делан Элчанна гина а воцуш, ولو أتى بأعمال الخلق أجمعين, кхин мел йолу Ӏамалш, иза адамо мел еш йолу Ӏамалш цу стага йинехь а, и асхьабаш гӀоле бу хьуна боху цу царал тӀаьхьабаьхкинчарал. Царал тӀаьхьабаьхкинчара инзаре хӀо халкъо мел еш йолу Ӏамал цара йинехь а, и Делан Элчан асхьабаш уьш гӀоле бу хьуна боху. Царах цхьа кӀезиг хан бен цара ца яьккхинарг а тӀехь Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ثم الترحم على جميع أصحابه صغيرهم وكبيرهم وأولهم وآخرهم. Иштта цул тӀаьхьа къинхетам беха беза хьуна сахьабашна, царна уьш АллахӀ реза хилар доьхуш, رضي الله عنه алар царах, церан кегийчунна а, воккхачунна а, хьалхарчунна а, тӀаьхьарчунна а, وذكر محاسنهم ونشر فضائلهم, церан хазаллаш, церан дозаллаш даржо деза хьуна нахана юккъахь, والاقتداء بهديهم, церан нийсонца, цара бух битина болу нийса некъана тӀаьхьаваза веза хьуна, والاقتفاء لآثارهم, церан асаршна тӀаьхьаваза веза хьуна, وأن الحق في كل ما قالوه, мел долу бакъо иза цара аьлла долчу хӀумангахь ду хьуна, والصواب فيما عملوه, тӀаккха нийсо цара Ӏамал йина долчу хӀумангахь ду хьуна. Уьш бу-кх Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаш. Цундела царал гӀоле цхьа а, царал тӀаьхьабаьхкинарш, тӀаккха кхочур бац цаьрга церан дозалле. Ӏабдуллах бин МасӀудас аьлла, АллахӀа къинхетам бойла цунах, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم». Уьш ша Делан Элчан асхьабаш бу-кх уьш. «كانوا أفضل هذه الأمة». ХӀокху уммат уггар гӀоле берш бара уьш. «أبرها قلوبا», уггар цӀена хаза дегнаш долуш. «وأعمقها علما», уггар Ӏилмангахь кӀорге, дукха Ӏилма долуш бара уьш. «وأقلها تكلفا», тӀаккха цхьа шайгара хӀумаш юккъа а дохуш, цхьа хӀума хала дар доцуш, мелхо хӀума атта дора цара. «قوم اختارهم لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم». Уьш АллахӀ Дала хаьржина, шен элчан хаьржина асхьабаш бара-кх уьш. Массо а адаман юкъахь АллахӀа уьш хаьржинера-кх Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш, хӀара дин дӀахӀотта. «وإقامة دينه», цуьнан дин дӀахӀотта АллахӀа хаьржина бара хьуна уьш. «فاعرفوا لهم فضلهم», церан диканаш довзалаш, «واتبعوهم في آثارهم», цара бух дитина долчу хӀуманах царна тӀаьхьа довзалаш, «وتمسكوا بما استطعتم من أخلاقهم ودينهم», церан гӀиллакх, цара хьадиъна долчу динах шайн ницкъ ма-кхоччу тасалолаш, «فإنهم كانوا على الهدى المستقيم», الهدى المستقيم, баккъалла уьш нийса хир болчу некъа тӀехь бара шуна уьш, боху Ибн МасӀуда. АллахӀ реза хуьлийла царна, царна массарна. «وقد أجمعت العلماء لا خلاف بينهم أنه». Цул тӀаьхьа, тӀаккха, асхьабаша Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна хӀума эр дац, уьш вон хӀуманца хьуна хьахош цхьа стаггахь, ша мел чӀогӀа ахьлу сунна ву цо бахахь, вон хӀуманца царах цхьанна цу вон хӀуманах хьахош, хезча хаалахь иза боьха мубтадиӀ вуйла. Царна цхьанна такфир еш, Абу Бакр, Ӏумарна такфир еш царах цхьа хьайна хазахь хаалахь иза рафидиташах, Делан мостагӀа кафир вуйла. «وقد أجمعت العلماء لا خلاف بينهم أنه». Иштта вай Ӏакъидатах ду, Ӏелимнийн барт хилла долу хӀуманах ду, цхьа а юкъахь разногласи йоцуш. «لا يكفر أحد من أهل القبلة بذنب». ХӀо къиблат охӀла, то есть ламаз деш болу, къиблат охӀла аьлча, ламаз деш болу нах, царна такфир еш яц хьуна, цара къа дина аьлла. То есть къиношца такфир деш дац ахьлу сунна вал джамаӀа. И хӀу къинош ду? То есть даккхий къинош, я жима къиношца такфир ца йо. Керстаналла, тӀаккха ширк, иштта хӀума мел доцу. «ولا نخرج من الإسلام بمعصية». Вай стаг бусулба динера ара а ца воккху хьуна цо къа динера аьлла. «نرجو للمحسن ونخاف على المسيء». Мелхо а дика деш дӀакхелхина волчу стагана цунна дика хиларе, ялсамане вахаре сатуьйсу вай иза, царах вон къинош деш кхелхинчунна, цунна АллахӀера къинхетаме сатуьйсу вай, «ونخاف على المسيء», цунна Ӏазап хиларна а кхоьру вай. «ولا نقول في ذلك بقول المعتزلة». МуӀтазилича ма-аллара, цара ма-аллара ца олу вай. «فإنها تقول», муӀтазилича олу: «من أتى ذنبا واحدا في عمره أو ظلم بحبة في عمره فقد كفر». Цара боху, хӀокху шен дахарехь цхьа къа дина волу стаг, цхьа кӀеззиг къаме дацахь, цхьа буьртиг санна оццул кӀезиг къа далахь, цо шен дахарехь цхьазза къа динахь, керстаналла дина цара боху, муӀтазилича. Иштта такфир йо цара. «فمن قال ذلك», иштта цара санна дош аьлла волу стаг, «فقد أعظم الفرية على الله عز وجل», баккъалла АллахӀана тӀе йоккха харцо кхоьллина хьуна цара, «وبرأه مما وصف به نفسه من الرأفة والرحمة والتجاوز والإحسان والغفران وقبول التوبة». АллахӀана йоккха харцо кхоьллина хьуна эцу наха. Иштта, масалан, нахана такфираш еш болуш, цара жима къинош я даккхий къинош динера аьлла. АллахӀ ша шена делла долу хаза сифаташах АллахӀ дӀацӀанвина цо, то есть къинхетам беш ву АллахӀ, геч деш ву, тӀаккха дика деш ву, тоба къобал деш ву. И хаза сифаташ АллахӀи дац боху иштта дош олуш волчу стага. «وقد زعم أن الأنبياء من آدم ومن دونه كانوا كفارا». Иштта церан дашо, иштта такфир яро, мича хӀуманна тӀедуьгуш ду? Пайхамарша Адаман тӀера, цул тӀаьхьа мел баьхкина болу пайхамарш уьш керстанах хилла боху цара хьадисехь. «قال الله عز وجل», хӀунда аьлча АллахӀ Дала аьлла: «وعصى آدم ربه فغوى». Адам Ӏеса хилира шен Далла, гӀалат велира иза. То есть шега дитта тӀера ялсаманехь волу стом ма баа аьлча, и биъна Ӏеса хилира иза. «وقد وصف ذنوب الأنبياء صلوات الله عليهم في كثير من القرآن». Къуръан чохь дуккха меттехь хьахийна пайхамаршкара даьлла долу къинош. И хӀун къинош ду, даккхий къинош ду и дац, хӀунда аьлча даккхий къиношаха ларбина бу пайхамарш. Цаьргара догӀуш дерш кегий къинош ду, и кегий къа цаьргара ма даьллахь, Аллаха эцу меттехь вахью достай, Жибрил дойтий, эцу меттехь тидам бойтуш бу цаьрга уьш. Эцу меттехь юха дохко бовлий, Аллахе боьрзуш бу уьш кегий къиношах тӀехь. وإخوة يوسف, Юсуфан вежарий, فقد ظلموا أخاهم, шайн вашан зулам дира цара, то есть Юсуфан, وعقوا أباهم, шайн дена муьтӀахь ца хилира уьш, وعصوا مولاهم, тӀаккха Аллахьан Ӏеса хилира уьш. وهم مع ذلك, хӀетте уьш أخيار أبرار وهم من أهل الجنة. Дика хила болу дика нах бу уьш, ялсамане охӀла а хир ду, ялсамане охӀланах бу уьш. ТӀаккха цара къа динашехь Аллах Дала церан къиношна гечдина, церан тоба къобалдина. ТӀаккха муӀтазилийчарна вай тӀетевжичи, уьш Адаман тӀера хьа мел винарг керста хила везаш вара. Аллах лардойла вай оццул тиларх. وقد قال الله لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم, иштта Аллах Дала аьлла хьуна шен элчанга Мухьаммаде: ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Хьуна Аллах гечдо хьан дахана долу, тӀедогӀур долу къа аьлла. وقال الله عز وجل, иштта Аллах аьлла хьуна: عفا الله عنك لم أذنت لهم. Аллах хьуна гечдина хьуна, ахь хӀунда пурба делира царна аьлла долу аят, масалан. То есть Аллах хьуна гечдина хьуна бохуш долу, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, даьлла долу жима къинош Аллах гечдина цунна. Цундела церан Ӏакъидат йоьхна хилар билгалдоккхуш ву Ибн Батта, и аяташ дахкадарца, хӀунда аьлча жима къа даьлча, я доккха къа даьлча, стаг динах араволуш ца хилар. МуӀтазилийча шайн философина тӀехь ма-бевллехь, хӀо динах доцуш долу хӀуманаш юкъе а дохуш, уьш хаварижша бусулба нахана такфире буьйлабелла уьш. ТӀаккха керстаналла доцуш долу хӀума керстаналла а деш, тӀаккха динах нах арабаха буьйлабелла уьш. ومن بعد ذلك, цул тӀаьхьа бусулба стаг лело дезаш дерг, цунна Ӏакъидат хила езаш долу хӀума, цунна довза дезаш долу хӀума хӀун ду? نكف عما شجر بين أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна юкъахь доьжна долу хӀума, и дийца а ца дуьйцуш, вай бат сацайо вай, боху цо. فقد شهدوا المشاهد معه. Уьш ша Делан элчан асхьабаш, цара дакъа лаьцна хьуна Делан элчанца цхьана гӀазотехь хилла уьш. وسبقوا الناس بالفضل, нахал дика дарехь хьалха бевлла уьш. فقد غفر الله لهم, АллахӀа царна гечдина хьуна. وأمرك بالاستغفار لهم, хьоьга АллахӀа омар дина царна гечдар деха. Хьоьга АллахӀ Дала омар дина царна гечдар деха аьлла. والتقرب إليه بمحبتهم, хьоьга АллахӀ Дала омар дина уьш безарца АллахӀан герга гӀо аьлла. وفرض ذلك على لسان نبيه, шен элчан маттехула фарз дина цо иза. وهو يعلم ما يكون منهم, АллахӀана хууш ма дара царна юкъахь дужар долуш долу хӀума. وأنهم سيقتتلون, царна юкъахь тӀом хир буйла хууш ма дара АллахӀана. ХӀетте а АллахӀ Дала царна гечдар деха аьлла. وإنما فضلوا على سائر الخلق. ТӀаккха АллахӀ Дала уьш кхечу адамалла уьш, кхечу царал тӀаьхьа богӀучарал гӀоле, толийна хӀунда лаьрра бу уьш? لأن الخطأ والعمد قد وضع عنهم من كل ما شجر بينهم مغفور لهم. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала цаьргара даьлла долу гӀалат а, тӀаккха цара хууш ца хууш дина долу хӀума а, царна юкъахь доьжна долу хӀума а АллахӀ Дала гечдина царна. АллахӀа гечдина царна массарна. ولا ينظر في كتاب صفين والجمل ووقعة الدار وسائر المنازعات التي جرت بينهم. Цундела хӀинца асхьабашна юкъахь хилла долу хӀума, асхьабаш аьлча лууш берш МуӀавия, тӀаккха Ӏели, цаьршинна царна цхьана дехьа-сехьа хилла болу асхьабаш Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна юкъе доьжна долу хӀума, Сиффин, Джамал, тӀаккха Вакъату Дар, цхьацца меттигашкахь вовшах тӀемаш хилла церан. ХӀетте а и тӀемаш хиллашехь а цхьаммо царах хазахета вукхунна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сацийна долу дика, хӀан, и цунна дац аьлла, хӀума аьлла дац. Мелхо Делан элчано церан хьокъехь аьлла долу вовшах, Делан элчано, Ӏалайхиссалам, церан хьокъехь аьлла долу хӀума иза къобалдеш, иза царах тоьлла верг, иза гӀоле верг, иза къобалвеш иштта хилла ду. МуӀавия, Ӏели царна юкъахь хилла долу хӀума, и дийцара вай ахьлу сунна вал джамаӀа цара дуьйцуш хӀума дац иза. Уьш АллахӀа царах нийсонан тӀехь хиллачун ши ял ю, гӀалат ваьллачун цхьа ял ю. Иза царна юкъахь тӀемаш хилар бахьана, и хӀун бахьана хилла? Ӏусман вийначу хенахь, цунна чӀир эца, Ӏели ша тӀаьхьо оьцур ю бохуш, иццахь жимма цакхетам хилла Цул тӀаьхьа хӀора а царах кхета а кхетта, тӀаккха шайна юкъахь доьжна долчу хӀуманах. Цундела боху: «ولا تكتبه لنفسك ولا لغيرك». Цунах лаций хьайн дегӀана я кхечунна яз ма е, «ولا تروه عن أحد». Эцу хӀуманех лаьцна цхьаьнгара дийца а ма дийца, «ولا تقرأه على غيرك». Я кхечарна дӀа а ма дийца иза, «ولا تسمعه ممن يرويه». И дуьйцуш волчу стаге даже ла а ма догӀа боху. «فعلى ذلك اتفق سادات علماء هذه الأمة من النهي عما وصفناه». Цундела хӀокху уммат эланаш, то есть баккхий Ӏелам наха, цара нахью дина, магийна долу хӀума, магийна дац хьуна и хӀума, царна юкъахь хилла долу хӀуманна, царна юкъахь доьжна долу хӀуманаш иза дуьйцуш лелар. ХӀунда Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаша церан диканаш даржо дезаш ду нахана юкъахь. Къаьсттина хӀокху заманахь, тӀаккха рафидиташ, шиӀиташ, Аллах мостагӀий, Делан мостагӀий, эцу куффараша, шайгара юкъайохуш цепочкаш, царна шайгара хьадисаш юкъе а дохуш, мавдуӀ хьадисаш юкъе а дохуш, царна юкъахь хилла доцуш долу хӀума хилла а бохуш, тӀаккха гӀийла долу хьадисаш, уьш башха къобал а ца деш, уьш цаьрга хьажа а ца хьош, царна юкъахь цхьа инзаре мостагӀалла долуш санна, уьш цхьа вон нах хилча санна, иштта нахана представлять бо цара уьш. Цундела наӀалташ олу цара, царна такфир йо цара. Цундела вай Ӏакъида: Хьаммад бин Зайд, Юнус бин Ӏубайд, Суфьяну Саври, Суфьян бин Ӏуяйна, Ӏабдуллах бин Идрис, Малик бин Анас, Ибн Аби Зиъб, тӀаккха Ибнул Мункадир, Ибнул Мубарак, ШуӀайб бин Хьарб, Абу Исхьакъул Физари, Юсуф бин Асбат, Ахьмад бин Хьанбал, Бишр бин Хьарис, Ӏабдул-Ваххабил Варракъ, кхидӀа мел болу ахьлу сунна вал джамаӀа, цара нахью дина ду хӀума. Цара магийна дац царна юкъахь хилла долу хӀуманаш дуьйцуш, цу тӀаьхьаваьлла лелаш, и хӀуманаш. Аллах Далла хууш дара царна юкъахь цакхетам хир буйла, царна юкъахь тӀом хир буйла. ХӀетте Аллах Дала вайга аьлла-кх царна гечдар де. ХӀетте Аллах Дала аьлла-кх царна ша реза хила царна. كل هؤلاء قد رأوا النهي عنها والنظر فيها والاستماع إليها وحذروا من طلبها والاهتمام بجمعها. ХӀинца и вай вахьбагар бина болу Ӏелам наха, цара массара а нахью дина ду хьуна цунах. Царна юкъахь хилла долу хӀуманаш дийцарца, эцу юкъа хьежарца, и дуьйцуш волчу стаге ладегӀарца, тӀаккха царна юкъахь хилла долу хӀуманаш и гулдеш лелар, иза дерриге а цара магийна доцуш долу хӀуманах ду хьуна. وقد روي عنهم في من فعل ذلك أشياء كثيرة بألفاظ مختلفة متفقة المعاني على كراهية ذلك. Эццинца вай бийцина болу Ӏелам нахера, цаьргара дуккха а дешнашца хьадеана ду хьуна цара и магийна ца хилар, тайп-тайпана дешнашца, цхьа маьӀна а долуш чулоцуш. والإنكار على من رواها واستمع إليها. Иштта цара инкарло йина хилар хьадийцина долуш ду хьуна. ТӀаккха и дуьйцуш волчу стаганна, и дуьйцуш ладугӀуш болчу нахана инкарло йина хьуна цара. ثم من بعد ذلك. Цул тӀаьхьа хьуна хаа дезаш дерг хӀун ду? يشهد لعائشة. Ӏаишатна بنت أبي بكر الصديق, Абу Бакр йоӀ Ӏаиша, цунна тоьшалла до хьуна и хилар الصديقة الطاهرة المبرأة من السماء على لسان جبريل إخبارا عن الله عز وجل. АллахӀ Дала мунафикъ наха цунна йина йолчу кхоссарх АллахӀ Дала и дӀацӀанйина, Жабраил маттехула АллахӀа цунна хьокъехь аяташ диссийна хьуна Ӏаишат хьокъехь. متلوا في كتابه, АллахӀа жайнахь цо доссийна долуш Къуръан тӀехь доьшур долуш, مثبتا في صدور الأمة ومصاحفها إلى يوم القيامة. ТӀаккха хьафизаш и Къуръан дагахь Ӏамош болчу нехан дегнаш чохь дагахь Ӏемар долуш, къематде даллалц Къуръан чохь и аяташ дӀаяздина долуш наха доьшур долуш, АллахӀа аяташ диссина, эцу мунафикъ наха кхоьссина йолчу кхоссарх дӀацӀанйина хьуна Ӏаиша. أنها زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иштта тоьшалла дан дезаш, хьо теша везаш долу хӀуманах ду хьуна иза Делан Элчан хӀусамнана хилар, مبرأة, АллахӀа цара йина йолчу кхоссарх и цӀанйина хилар, طاهرة خيرة فاضلة, уггар гӀоле дика зударех хилла хилар иза, وأنها زوجته, и Делан Элчан хӀусамнана хилла хилар, وصاحبته في الجنة, иштта Делан Элчанца, صلى الله عليه وسلم, ялсаманехь и цхьаьна хилар, وهي أم المؤمنين في الدنيا والآخرة. И Ӏаиша, иза бусулбанийн нана ю хьуна, иза дуьнен чохь а, эхартахь а. فمن شك في ذلك, эцу хӀуманехь шеко ваьлла волу стаг, أو طعن فيه, я эцу хӀумангахь Ӏоттарина волу стаг, أو توقف عنه, я ца тешаш сецна волу стаг, فقد كذب بكتاب الله. Иза АллахӀа доссийна долу жайнаца, Къуръанца харцо еш, и Къуръан бакъ ца дечарах ву иза. وشك فيما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано деана долчу хӀумангахь шек ваьллачарах ву иза. وزعم أنه من عند غير الله. Цара боху иза АллахӀера дац бохуш кхайкхам бечарах ву иза, АллахӀа доссийна долу аяташ. قال الله عز وجل, АллахӀ Дала аьлла хьуна: يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. Кхоссар йинчу хенахь Ӏаишатан цхьаболу бусулба нах, и кхоссар шайн меттехула аьллачу хенахь АллахӀа боху ша, АллахӀа шуьга хьехам бо шуна, иштта долчу хӀумане шу юха ма дерзалаш цкъа а аьлла, шу нагахь санна бусулбанаш далахь. فمن أنكر هذا فقد برئ من الإيمان. Эцу хӀуманна инкарло йина волу стаг, эцу аяташна инкарло йина волу стаг, иза ийман цунах дӀацӀанделла хьуна боху. Только иза стаг кафир ву. Цундела Ӏелам наха Ӏаишатан кхоссар еш волу стаг, Ӏаишатанна шиӀиташ санна, тхан рафидиташ санна, АллахӀа неӀалт хуьлийла царна, Ӏаишатан кхоссар еш, цунна вон хӀума дуьйцуш волу стаг, иза кафир ву боху. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь аяташ доссийна Ӏаишат хьокъехь, цундела Ӏаишатан хӀума олуш волу стаг, иза Къуръанан дуьхьал ваьлла стаг ву, Къуръан харцдеш волу стаг ву, иза Къуръан харцдеш верг, иза кафир ву. ويحب جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم على مراتبهم ومنازلهم أولا فأولا. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, болу асхьабаш дукха беза безаш бу хьуна, хьалха-хьалхарниг хьалха а воккхуш, ахьлу Бадр, Хьудайбия, БайӀатур-Ридван, Ухьуд, цигахь дакъа мел лаьцна волу асхьабаш уьш дукха беза безаш бу хьуна. فهؤلاء أهل الفضائل الشريفة والمنازل المنيفة الذين سبقت لهم السوابق رحمهم الله أجمعين. Уьш бу хьуна дикан, АллахӀ Дала шайна дика делларш. ТӀаккха уьш бу хьуна шайна нахал хьалха, массарал хьалха АллахӀа нийсбина. ТӀаккха дуккха дика динарш бу хьуна уьш. АллахӀа къинхетам бойла царна массарах, АллахӀ реза хуьлийла царна массарна. وترحم على أبي عبد الرحمن معاوية بن أبي سفيان. Иштта къинхетам бан безаш бу хьуна, тӀаккха АллахӀ реза хиларе аьлла, радияллаху Ӏанху ала дезаш ду хьуна, Абу Ӏабдуррахьман. Кунья ю цуьнан, МуӀавият ибн Суфьян аьлла, Делан Элчан сахьаби. أخي أم حبيبة زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иза Делан Элчан хӀусамнана Умм Хьабиба, цуьнан ваша хилла ву хьуна иза. То есть Делан Элчан стун ваша хуьлу-кх иза. خال المؤمنين أجمعين, цундела цунах бусулбанийн ненан ваша аьлла. ХӀунда аьлча Умм Хьабиба пайхамар зуда ю, ткъа пайхамар зударий уьш вай наной бу. ТӀаккха и цуьнан ваша хилчи, бусулбанийн ненан ваша аьлла цунах Ӏелам наха, خال المؤمنين аьлла. وكاتب الوحي, иштта вахью дӀаяздечарах хилла ву Суфьян, аьлчи, МуӀавият ибн Аби Суфьян, АллахӀ реза хуьлийла цунна. وتذكر فضائله وتروي ما روي فيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цундела эцу МуӀавия диканаш а хьехо деза хьуна, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадеана долу хьадисаш цунна хьокъехь даржо деза хьуна боху. فقد قال ابن عمر, Ибн Ӏумарс аьлла: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха тхо дара Делан Элчан гергахь. Цо элира: يدخل عليكم من هذا الفج رجل من أهل الجنة. ТӀаккха цхьана маьӀӀера шуна ялсамане охӀлан цхьа стаг чувер ву шуна аьлла. Ялсамане охӀланах хир волуш волу цхьа стаг чувер ву шуна аьлла, иза МуӀавия вара боху. ХӀара хьадис гӀийла хьадис ду хӀара. فتعلم أن هذا موضعه رحمهم الله. Хьуна хаьа хьуна, хьуна хаа дезаш долчух ду хьуна, иза цуьнан меттиг хилар, то есть ялсамане МуӀавияти иза меттиг хилар, цига и верзар волуш хилар. ثم تحب في الله من أطاعه وإن كان بعيدا منك. Цул тӀаьхьа хьуна тӀаьхьа дерг ду хьуна, АллахӀан муьтӀахь хилларг хьуна дукха веза везаш ву хьуна, وإن كان بعيدا منك, хьуна и гена валахь а. وخالف مرادك في الدنيا. Дуьнен чохь хьуна ца дезаш долчу хӀуманах, дуьнен чохь, дуьненан хӀуманах хьуна цо хилпало йинахь а. То есть дуьненан хӀумангахь шу разногласие хиллехь а, и АллахӀан дин тӀехь воцуш и мел ву, АллахӀо боху, и деш мел ву, хьуна дукха веза веза хьуна иза боху, хьуна и гена валахь. وتبغض في الله من عصاه ووالى أعداءه. Иштта хьуна Делан дуьхьа ца веза везаш ву хьуна, АллахӀан дуьхьа хьуна ца веза везаш ву хьуна, цунна Ӏеса хилларг. Цунна АллахӀан мостагӀашца тӀаккха гергарло лелош верг. وإن كان قريبا منك, хьуна иза герга валахь а. ووافق هواك في دنياك. ТӀаккха дуьненан хӀуманашкахь шу цхьатерра ненаш хилахь а, хьуна ца веза веза хьуна иза боху. وتصل على ذلك وتنقطع عليه. ТӀаккха وتقطع عليه. АллахӀ дуьхьа дукха везарна тӀехь, АллахӀ дуьхьа ца везарна тӀехь, иштта хила дезаш ду хьуна боху цо. Эс тӀехь гергарло, хӀуттахь эс тӀехь гергарло хада а до ахь. لا تحدث رأيا, цундела хьадисехь ма-дарра: أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. Ийманах уггар чӀогӀа долу дакъа иза АллахӀ дуьхьа дукха везар, АллахӀ дуьхьа ца безам хилар, иза уггар чӀогӀаниг ду. Цул тӀаьхьа боху цо: ولا تحدث رأيا ولا تصغ إلى قائله فإن الرأي يخطئ ويصيب. ТӀаккха хьайгара мнениш юкъа ма яхалахь боху, я и мнениш, шен мнениш царна, шен мненийн тӀаьхьа а ваьлла лелаш волу стаге ла а ма делахь цуьнга боху. Баккъалла а мнени, иза наггахь нийса хуьлу, иза наггахь гӀалат хуьлу хьуна иза боху. Цундела вай тӀаьхьа даза дезаш дерг хӀун ду боху цо? Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат, сахьабашкара хьадеана йолу асарш, табиӀинаш Ӏамал муха йина, эцунна тӀаьхьа даза деза вай боху цо. ولا تجالس أصحاب الخصومات فإنهم يخوضون في آيات الله. Иштта хьо ваьхьа ма хийшалахь къийсаме болу дайшца, то есть бидӀат охӀланца, бидӀат охӀла иза им къийсаме хуьлуш ду, цаьрца ваьхьа ма хийшалахь боху. فإنهم يخوضون في آيات الله, АллахӀан аяташ харц деш берш бу хьуна уьш. وإياك والمراء والجدال في الدين, хьо ларлолахь къийсаваларх, динан хьокъехь къийсаваларх ларлолахь. فإن ذلك يورث الغل, баккъалла эцу къийсаваларо даг чохь хьагӀ хуьлуьйту хьуна. ويخرج صاحبه وإن كان سنيا إلى البدعة. Эцу къийсаваларо, дискуссеш яро, и дискуссеш еш, и къийсалуш волу стаг, иза и нагахь санна суннит хиллехь, бидӀате вуьгу хьуна цо иза. لأن أول ما يدخل على السني من النقص في دينه إذا خاصم المبتدع. ХӀунда аьлча суннитан, Делан Элчан суннатан тӀаьхьа вогӀуш, тӀаккха ахӀлу сунна волчу стаганна дуьххьара цуьнгара догӀуш долу гӀалатло муьлха ду, иза мубтадиӀ, бидӀатчица иза къийсавала волавелча, иза дуьххьара цунна гӀалат ду хьуна боху. مجالسته للمبتدع ومناظرته إياه. И хӀун гӀалатло ду цунна, бидӀатчица къийсавалар, цуьнца ваьхьа хийшар. ثم لا تأمن أن يدخل عليه من دقيق الكلام وخبيث القول ما يفتنه. И бидӀатчица ваьхьа хийча цо хӀун до? Цо шен къамел, хала долуш долу къамел, тонкий къамел, цу стагана Ӏеха а веш, эцу къамелах Ӏехаво цо иза. Шен къамелах, хӀара кхеташ воцуш долу, тамашийна хӀуманаш дуьйцуш, я шегара цхьа хьадисаш юкъе дохуш, я гӀийла хьадисаш хьадуьйцуш, я чӀогӀа долу хьадисаш дийца а дуьйцуш, шен агӀо маьӀнаш а дохуш, Ӏехаво цо иза. Цу стагана фитан до цо боху шен харц дашца. أو لا يفتنه, я цо фитан ца дехь, فيحتاج أن يتكلف له من رأيه ما يرد عليه قوله ليس له أصل في التأويل ولا بيان في التنزيل ولا أثر من أخبار الرسول صلى الله عليه وسلم. Даже хьо цо Ӏеха ца вичи и, цо цхьа сомнительный довод хьаялийчи, хьо уже цунна опровержение еш ма хуьлу боху. ТӀаккха хьоьгахь цунна опровержение Делан Элчангара доссийна, Делан Элчангара деана хӀума а дацахь, Къуръан чохь доьссина хӀума а дацахь, хьайгара цхьа хӀума придумать дан деза. Хьайгара хӀума придумать дан хьо волавелчи, иза хьо гӀалат валаран некъ бу боху цо. Цундела эцу бидӀатчикашца къийсавалар мегаш дац бусулба стагана. Вай хьалха а ма-дийццара, нагахь санна цхьа бидӀатчик валахь, цул тӀаьхьа иза шен бидӀатах тоба дан лууш, и ша лелош долу бидӀат харц ду техь, дац техь аьлла шек ваьлла, хьоьга хатта веанехь, тӀаккха ша и бидӀат муха дуьтур дара техь, ша долу хӀума нийса да, ша тӀаьхьа волуш долу, ша лелош долу хӀума нийса дац техь аьлла, хьоьга хоттуш и веачи, цунна билгал де, цунна дӀакхачаде. Амма хьоьца къовсавала веана волу стаг, и бакъо тӀеэца веана вац, и мелхо шениг хьуна тӀедаккха веана ву. Иштта волу стагца къийса ма ло боху. Цундела вай зикр бо, тӀаккха табиӀинаш, вай салафаш хӀун деш хилла? Цхьа ван вина царах аят доьшуш хилла, лерг ши пӀелг буьллуш хилла. Цо и аят цхьа хьарф галдаьккхина, цунна шен даг чу шеко йожарна кхоьруш. Тахана дийнахь буса цаьрга ла а доьгӀий, цул тӀаьхьа цаьргара и мел йолу шубат хьа а оьций, хӀара муха ду, важа муха ду бохуш массанхьа хоьттуш лела. Цул а атта дара шен Ӏакъидат Ӏамош, ахьлу-сунна вал-жамаӀат Ӏакъидат Ӏамош, Ӏийнехьара, тӀаккха тайп-тайпана бидӀат охӀланга ла а ца доьгӀуш. Цундела го вайна сих-сиха адам галдолуш, нагахь дика тавел ахьлу-сунна вал-жамаӀа ву аьлла, хьан ву, цул тӀаьхьа цхьа хариджит хуьлий, дӀавоьду, я цхьа муржиит хуьлий дӀавоьду. ХӀунда даима а бидӀат охӀланга ладоьгӀан дела. Церан хӀуманаш йоьшуш, церан хьемашка ладоьгӀан дела, и бидӀатах ларвина вац цхьа а. Дийнахь, буса, дийнахь, буса, цхьана хӀумане ладугӀуш хилча, даг чу дугӀуш ду иза. Тем более и ладугӀуш волчунгахьа Ӏилма а ца хилча. Цундела вай Ӏелам наха, вай салафаша кхерам тесна вай цаьрца охьахийшарх, цаьрга къамел дарх, цаьрца къийсаваларх. Эстехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.